gorngv taux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih ziangh hoc mbuo gunv mbuo sienx haaix nyungc yaac baac, buoqc zaangc haaix nyungc yaac baac, maaih deix ziangh hoc mbuo nyei maengc wuov mv diuv, mbuo yiem fingx yaac maiv diuv, goiv yienc nyei jauv yaac mv maaih. Yiem mbuo nyei maengc mv baac yie jangx zuqc maaih dauh sienx Yesu mienh. Maaih dauh sienx Yesu mienh, ninh nyei domh mienh yaac mv sienx, mv baac ninh nyei fu'jueiv, ninh maaih dauh dorn, laengz go juqv siec hnyangx hnangv, mienh, Yesu mienh dorh ninh ga'lih-baaix dorngh, ninh sienx Yesu daaih. Ninh sienx Yesu daaih nor, ninh mingh haiz mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac ni, zunh Tin-Hungh doz, ninh haiz longx haic bun taux ninh. Juqv siec hnyangx naaiv fu'jueiv hnangv. Ninh jangx zuqc ninh die mbuo hnamv ninh, Ging-Sou hnamv duqv longx haic, hnamv duqv camv haic. Mv baac ninh hnamv taux ninh nyei die nyei birthday naaic, ninh mv maaih haaix nyungc bun taux ninh nyei die gauh longx jiex nyei jauv. Mv baac ninh mingh leiz-baaix dorngh mingh taux ninh gorngv, tov ninh mbuo zengv jienv mienh bun buonv naaic Ging-Sou ninh. Liuz nzunc hnoi nor, ninh mbuo gengh bun buonv Ging-Sou naaic gaax ninh, meih maaih nyei, meih weic haaix nyungc aengx oix longc buonv? Ninh gorngv, yie bun buonv nyei die weic zuqc ninh nyei taux ninh nyei cuotv seix hnoi haaix nyungc, yie mv maaih haaix nyungc bun ninh gauh longx jiex naaiv, dongh weic zuqc yie duqv zipv daaih longx haic nyei waac. Yie oix bun nyei die doqc Ging-Sou hiuv duqv Tin-Hungh benx longx nyei jauv haaix nyungc. Liuz nzunc hnoi nor, ninh bun ninh daaih dorh jienv nzuonx mingh nor, ninh zorqv beu jienv longx nyei, hnangv beu zingh nyeic nor. Liuz nzunc hnoi bun ninh die, nzunc hnoi ninh nyei die ziouc laaic duqv haaix nyungc ndongc haaix maaih jaax-zinh ninh gox koi aqv. Koi daaih nor ninh gorngv, naaic gaax ninh dorn naaiv haaix nyungc ga'naaiv? Ninh dorn gorngv naaic Ging-Sou, Bible. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv meih bun yie zoux haaix nyungc? Ninh dorn gorngv, yie bun meih daaih doqc. Liuz nor ninh dorn gorngv mbuox ninh die, meih hnamv yie camv gorngv fungc aqv, yie hiuv duqv meih, yie yangh yie cuotv seix daaih hiuv duqv, yie hiuv duqv gorngv meih hnamv yie. Mv baac yie yaac hnamv gorngv meih mv fungc aqv, yie zoux meih nyei fu'jueiv. Meih faix yie dorh yie daaih, baac yie hiuv duqv maaih haaix nyungc haih jaauv nzuonx dongh gauh longx yie, dongh yie hiuv nyei jauv. Mv buonv sou naaiv jaauv nzuonx bun meih. Dongh meih hnamv nyei jauv naaic yie jaauv nzuonx bun meih aqv. Naaiv gauh longx jiex nyungc-nyungc dongh die maaih nyei taux dorn maaih nyei jauv. Liuz ninh die gorngv naaic gaax, nyungc hnangv zoux? Ninh gorngv, maaih yietc nyungc yie mbuox meih zoux hnangv, doqc, doqc mangc hnangv. Liuz nzunc hnoi ninh die doqc nzunc liuz, doqc nzunc liuz nor, doqc nzunc liuz nor, doqc 10 naaic diuh liuz, an jienv wuov dieh mv doqc aqv. Yietc liuz mv doqc aqv. Wuov hnoi nor ninh dorn ziouc ndaangc gaax ninh die, Die aac, meih doqc jienv mv buonv sou mingh taux haaix mi'aqv? Ninh die gorngv, Yie mv doqc. Doqc nzunc liuz hnangv yie dingh mi'aqv. Ninh dorn gorngv, Daaih nyungc daaih meih yaac mv maaih hnangv doqc jienv mingh nyungc aac? Ninh die gorngv taux gorngv, Seix gorngv yie doqc jienv mingh, yie hnangv haaix zungv oix zuqc tiuv nyei maengc daaih sienx Yesu aqv. Yie buatc yie gamh nziex mv doqc, doqc nor yie zuqc tiuv maengc sienx Yesu. Liuz hnangv nor mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo tiuv mbuo nyei maengc, goiv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz hnangv nor mbuo buatc longx nyei oc, hnangv wuov, jang maaih dauh yie mbuo, maaih dauh yie mbuo fun, ninh gorngv taux gorngv ninh sienx Yesu maaih deix ga'nyiec mienh gorngv taux gorngv weic laaix ninh nyei muoz-maac se mbuox ninh, ninh daaih sienx Yesu. Ninh gorngv deix mienh gorngv hnangv, yie gorngv mv zeiz lorqc. Ninh gorngv zeiz lorqc, mv zeiz lorqc, mv baac sienx Yesu naaiv se mbuo ganh oix sienx oc. Mbuo ganh buangv hnyouv sienx. Mbuo mv zeiz fu'jueiv, fu'jueiv nor mbuo dorh candy mingh uix uix nor, ninh haih gan mbuo, mv baac dongh mienh hnangv mbuo mv zuqc bun candy. Mv baac Tin-Hungh ganh nyei waac haih bun ninh goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se hnangv nor mbuo buatc hnangv nor sienx Yesu nyei jauv liuz nor mbuo tiuv mbuo nyei maengc. Gorngv taux tiuv nyei jauv naaiv se aqc nyei bun mbuo zinh ndaangc 10 hnyangx jiex fai 20 hnyangx nyei jangx zuqc. Mbuo baamh mienh naaiv se gorngv mbuo oix nyei jauv naaic mbuo haih tiuv duqv nyei. Mbuo buatc maaih deix mienh yiem dieh norm deic-bung oc, mingh ganh norm deic-bung dorng jaa mbuo yaac buatc mingh jiex nyei. Maaih deix mbuo dorng jaa naaic mbuo mingh, mbuo nyei fingx, mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo mingh dorng jaa naaic mbuo tiuv mbuo nyei mienh fingx mi'aqv. Mbuo zungv mv laengz heuc mbuo nyei mienh fingx oc. Hnangv la'zanh mienh mbuo yaac maaih deix mbuo tiuv daaih mingh taux nqox benx wuov norm fingx, mbuo zungv mv laengz heuc mbuo wuov norm fingx aqv. Weic zuqc mbuo oix, mbuo hnamv, mbuo oix caux wuov mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv fai juangc yietc fingx, juangc yietc norm mienh fingx. Mbuo zungv laengz tiuv duqv ndongc naaiv. Mbuo mangc gaax se gorngv mbuo baamh mienh naaiv laengz tiuv hnangv nor, benx jienv nyei yiem mbuo Yesu mienh mbu'ndongx. Liuz hnangv ih zanc nor, mbuo buatc mbuo zoux American citizen yaac maaih deix oc, maaih deix naaic yietv zoux daaih nor, mbuo haiz hnamv taux mv norm deic-bung nyei Janx nyei mbuox, mbuo laengz tiuv, mbuo laengz tiuv norm mbuo nyei mbuox daaih, longc mbuo nyei mbuox bieqc daaih. Naaiv benx jienv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx, mbuo zuqc laengz tiuv nyungc baav yiem Yesu mienh nyei nza'hmien. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hingh jiex ganh nyei maengc. Mbuo haih hingh jiex se zuqc mbuo laengz tiuv. Mbuo tiuv duqv daaih nor, mbuo cingx daaih haih hingh jiex nyungc mienh muoz doic. Mbuo haih borngz jaax fai zoux haaix nyungc fai mbuo caux mienh naaic, mbuo kungx nzaeng hingh gorngv waac fai maaih deix mbuo buatc mienh gorngv waac fai kungx gorngv nzaeng taux hingh nyungc, gunv zuqc dorngc hnangv naaiv yaac baac nzaeng taux hingh. Liuz hnangv nor maaih deix mienh se mv nangc gunv hiuv gorngv i joux haaix mienh mv zipv baac mi'aqv, nzaeng baac mi'aqv, mv baac yie ganh mv baac se maaih dien norm fiem-fingx se gorngv mienh nzaeng, nzaeng camv nzaeng hingh bun aqv, bun ninh hingh. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei jauv yiem Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc hingh mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zuqc hingh mbuo ganh nyei maengc. Hnangv nor jienv nyei mienh muoz doic mbuo doqc yiem naaiv Matv^taai Sou. Mbuo buatc Matv^taai Sou yiem naaiv 16 zaang 24 mingh taux 25 wuov zanc Ziouv Yesu ninh gorngv taux mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo gan yie nyei mienh aah, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Gan yie nyei mienh aah, oix zuqc hnangv haaix nor ndaam Yesu ziepc nzaangc jaax. Gan Yesu nyei mienh aah, oix zuqc hnangv haaix nor hingh taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo nyei loz-maengc naaiv maaih ziangh hoc caux mbuo nyei siang-maengc borngz jaax. Maaih mbuo caux siang-maengc borngz jaax liuz, duqv hnangv mbuo oix bun haaix dauh hingh? Mbuo oix bun mbuo nyei loz-maengc caux hingh yiem mbuo nyei maengc fai? Oix bun Ziouv Yesu nyei siang-maengc ziangh yiem mbuo nyei hnyouv naaiv hingh fai? Hnangv nor mbuo doqc deix Ging-Sou mbuo mangc aqv. Yiem 24 taux 26 naaiv, 16 zaang ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, ninh gorngv, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv taux njoux ninh ganh nyei maengc, hnangv wuov dauh nyei maengc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh jienv aqv. Ninh gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih diuv duqv ninh nyei maengc nzuonx oc? Ninh gorngv, mbuo mienh muoz doic, yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv, mbuo naaiv baamh gen naaiv maaih ziangh hoc mbuo bun mbuo nyei loz-maengc se henv nyei, yiem mbuo nyei fiem-fingx, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo oix nyei jauv. Hnangv nor ninh gorngv, Ziouv Yesu ninh gorngv, se gorngv mbuo gan yie daaih wuov deix mienh, ninh gorngv, oix zuqc hingh, oix zuqc hingh mbuo nyei loz-maengc. Mbuo nyei loz-maengc naaic kungx zoux bun mbuo ndortv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh. Wuov mienh muoz doic, wuov tov duqv mbuo guangc nyei zuiz. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo yaac muangx ziangx ziangx mi'aqv. Yaac muangx ziangx ziangx mi'aqv. Mbuo, yie duqv gorngv mbuo mienh muoz doic, haiz bun nyaanh baeqv hnoi nor, daaih nitv ninh tengx taan zunh doz Ging-Sou nyei waac, maaih haaix dauh jangx duqv mbuo jiex. Hnangv ninh jangx duqv nor, daaih taan zueiz yietv zueiz nyeic nyei fai? Duqv duqv i ganh naaiv, duqv haaix jangx jangx duqv nyei nor, duqv i hnoi, hnoi i hnoi la'kuqv nzengc yaac. Se laengz zingh oc, longc nyei ziangh hoc daaih nduov tengx mbuo taan Ging-Sou bun mbuo muangx, gorngv duqv longx nyei. Mbuo haiz gorngv duqv longx, gorngv duqv ndortv hnyouv nyei, mv baac jangx duqv yiem hnyouv se mv maaih mbu'ziex. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic aac, Tin-Hungh nyei waac naaiv, bun mbuo hungh hec la'kuqv, mv Mv baac se gorngv mbuo muangx nzung, muangx baamh gen mienh nyei nzung nor, hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic hnangv nor. Yie ganh hnangv muangx liuz, haaix zanc yaac yiem jienv norm kuotv baaux mv dingh liouh nyei. Maaih deix ziangh hoc njormh duqv naaic haaix diuh nzung naaic maiv bun mbuo njormh haaix baaux yiem jienv mbuo nyei norm kuotv. Haaix zanc haaix diuh nzung kuh muangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Maiv haih la'kuqv hnangv haaix nor zoux. Mbuo oix njormh, oix bun ninh la'kuqv diuh nzung naaic, oix zuqc tov Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh bun yie haih la'kuqv diuh nzung. Se weic zuqc haaix zanc ninh yaac baaux yiem jienv mbuo nyei norm gorn. Muangx liuz, ninh haaix zanc baaux yiem jienv mbuo norm gorn haaix, maiv duqv njormh haaix kouv nyei. Liuz mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun qaqv tengx mbuo haih muangx maiv haiz, bun ninh la'kuqv mingh, mbuo cingx daaih haih duqv njormh. Hnangv nor naaiv loz-maengc nyei jauv hnangv nor caux mbuo borngz jaax, caux mbuo baamh gen nyei jauv la'nyauv nyei sic daaih caux mbuo borngz jaax, caux mbuo nyei sienx fim borngz jaax. Hnangv nor mbuo maiv la'kuqv. Hnangv nor caux mbuo zuqc jouh Tin-Hungh nyei qaqv, bun Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo nyei maengc haih la'kuqv nqoi baamh gen nyei jauv. Hnangv nor se gorngv mbuo zuqc hingh. Mbuo zuqc hingh baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc naaiv benx nyungc zeiv hnangv, mv baac yietc dauh yietc dauh, yietc dauh nyei loz-maengc mv fih hnangv. Loz-maengc caux mbuo zoux nyei jauv naaic mv fih hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, se gorngv mbuo haih duqv hingh mbuo nyei loz-maengc, wuov dauh ninh haih duqv siang-maengc baengh orn nyei mingh wuov ndaangc, mv maaih haaix nyungc la'nyauv taux ninh nyei maengc. Hnangv nor jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, hnangv mbuo hmuangx yiem jiex daaih nziex mbuo nyei biauv mbuo gorngv taux mbuo nyei loz-maengc oix zuqc bun zaangv mingh. Mbuo nyei loz-maengc bun ninh hnangv gorngv njiec ndiev koiv nyei, ziemx zuqc ndiev koiv nyei, bun ninh zaangv mingh. Se gorngv maaih loz-maengc mv zaangv naaic, siang-maengc naaic maiv haih bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv zanc nor bun mbuo nyei loz-maengc zaangv mingh. Ninh gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei win-wangv fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo loc gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh win-wangv, maaih win-wangv, Tin-Hungh win-wangv camv haic. Mv baac mbuo yaac la'kuqv taux gorngv ganh, mbuo ganh yietc dauh aqv. Mbuo ganh yietc dauh yiem mbuo jienv mbuo nyei hnyouv naaic benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Weic zuqc hnangv nor, Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh oix bun mbuo nyei siang-maengc hingh. Mv baac mbuo nyei hnyouv oix longc bun loz-maengc hingh mbuo. Naaiv mbuo caux Tin-Hungh benx win-wangv aqv. Mv zeiz gorngv dieh dauh mienh nyei, haaix dauh nyei, haaix dauh fai ga'nyiec fai sienx nyei fai mv sienx nyei, benx mbuo nyei, benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv zeiz hnangv naaic. Mv baac win-wangv se mbuo ganh. Se gorngv maaih haaix hnoi mbuo bun Tin-Hungh hingh mbuo nyei siang-maengc fai loz-maengc fai, bun Tin-Hungh hingh mbuo nyei loz-maengc wuov hnoi, mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac haaix hnoi mbuo bun mbuo nyei siang-maengc zuei loz-maengc hingh, wuov hnoi mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv zeiz haaix dauh, mv baac mbuo ganh. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv taux mangc gaax Tin-Hungh ninh gorngv taux win-wangv nyei jauv oc, mbuo bun haaix dauh hingh yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv haaix zanc mbuo maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov zanc meih ziouc benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mbuo mienh muoz-doic maaih ziangh hoc mbuo benx win-wangv camv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv waac naaic longx bun mbuo, gorngv waac gaam bun mbuo, Tin-Hungh nyei waac gorngv longx nyei bun mbuo wuov nzunc, mbuo haiz tengx duqv mbuo nyei naaiv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac maaih nzunc baav mv longx bun mbuo oc, haiz in bun mbuo. Wuov nzunc hnoi mbuo caux Tin-Hungh nyei waac doix-dekc, wuov hnoi meih benx Tin-Hungh win-wangv aqv. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, mbuo nyei loz-maengc daaih benx win-wangv taux Tin-Hungh, oix zuqc laengz guangc, laengz yiem Ging-Sou ninh gorngv laengz mietc, mietc guangc, mietc se benx daix guangc. Liuz dongh joux waac naaiv se waac-ndiangv se benx daix guangc, mv baac gauh ndo deix ninh gorngv mietc, mietc guangc mbuo nyei loz-maengc. Joux waac maaih ziangh hoc mbuo nyei loz-maengc ziangh yiem mbuo lauh aqv, yiem mbuo zinh ndaangc cuotv seix daaih ziangh jienv taux ih zanc naaic, mbuo mv norm maengc naaiv njiec nzungh ndo haic. Yiem jienv mbuo nyei maengc mv haih guangc duqv, maiv haih mietc, maiv haih bun ninh mingh haaix, hnangv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz ninh gorngv mbuo duqv mietc guangc, daix guangc mbuo nyei loz-maengc, bun mbuo nyei loz-maengc haih nitv Tin-Hungh. Naaiv maaih ziangh hoc mbuo haih hungh nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc bun mbuo buatc hnangv gorngv mbuo paaix ni fai gaatv cancer guangc ni, o, yiem naaiv deic-bung nor se maaih doctor ndie longx oc, batv jienv ndie ndongc haaix mun mv baac zoux taux bun mbuo mv mun mingh. Liuz bun doctor tengx mbuo gaatv guangc mingh, mbuo cingx daaih duqv longx. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, se gorngv mbuo mv zorqv Yesu zoux mbuo nyei ndie an mbuo nyei maengc nyungc, liuz nor mbuo Tin-Hungh nyei waac mingh tengx mbuo gapv taux waaic nyei jauv oc. Mbuo mv baac mun nyei mienh muoz-doic, mbuo mun, mun nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei waac benx diev mun nyei hnie daaih tengx jienv mbuo. Liuz nzunc hnoi mbuo cingx daaih diev duqv jiex. Mienh muoz-doic, dorng jienv nyei, bun mbuo mienh muoz-doic wuov jangx jienv ninh gorngv, oix zuqc laengz siev jienv ganh nyei maengc. Ninh gorngv cingx daaih ndaam duqv dongz Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv ndaam jienv meih nyei ziepc nzaangc jaax maah, gan jienv yie mingh maah. Mbuo buatc Ziouv Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax hnangv haaix. Mbuo buatc mbuo baamh mienh แสดง fai oc, zoux cuotv daaih yiem ndau bun mbuo mangc. Mbuo buatc ndaam jienv mingh corc mv zimv jiex, aengx maaih baeng aengx nduov mborqv jienv mingh, aengx hemx jienv mingh, ziex nyungc aengx beqv jienv mingh. Mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo buatc Ziouv Yesu ndaam naaiv kouv nyei. Aeqv, Ziouv Yesu ninh gorngv, mv zeiz daan yie ganh ndaam, mv baac mbuo yaac zuqc ndaam diuh. Ziouv Yesu ndaam diuh, mbuo yaac zuqc ndaam mbuo ganh nyei. Aeqv, gan Ziouv Yesu mingh, maaih ziangh hoc mbuo yaac haih diev taux, diev zuqc hnangv Ziouv Yesu diev nor, mbuo haih kouv nyei mienh muoz-doic. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv jangx nduov, jouh fai baaux diuh nzung mbuo gorngv, Ziouv Yesu nangh daaih naaic, Yesu nangh daaih da'yietv naaiv 2040 hnoi, mbuo mienh muoz-doic norm dorngx benx orn hnyouv taux mbuo. Ziouv Yesu ninh nangh daaih mv zeiz gorngv dungx buatc, mienh buatc nduov hnangv hinc yaangh fai oc, ninh cuotv daaih bun mienh buatc dangh hnangv liuz, ninh faaux lungh mv zeiz hnangv. Ziouv Yesu nangh daaih yiem naaiv 2040 hnoi mingh taux ninh sai-gorx mbuo. Maaih norm hnoi Ziouv Yesu nyei sai-gorx, dongh Bide mbuo deix borngz mbiauz mienh, zorqv mbiauz mienh, hitv koiv zorqv mbiauz nyei mienh. Ziouv Yesu nangh daaih mingh taux naaic gaax Bide mbuo, mbuo ziangh muonz naaiv borngz mbiauz duqv nyei fai? Liuz buatc ziex i dauh yiem jienv maengx daaih nzauh. Ziouv Yesu yiem wuov. Liuz ninh mbuo gorngv, maiv duqv lorqc, mbuo yaac zieqv mv duqv gorngv Yesu hnangv nor, weic zuqc ganh nangh nyei maengc ganh nyungc, ganh nyungc deix maiv nangh doix duqv ndongc haaix nzengc wuov loz-maengc aqv. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, Bide mbuo gorngv, taux Yo^han gorngv maiv duqv lorqc, ziangh muonz borngz taux lungh njang mv duqv. Ziouv Yesu ziouc gorngv, meih guaengx meih nyei mungz, fengx meih nyei mungz njiec maengx mbiaauc maengx bun njiec ndo deix dorngx maah. Ziouv Yesu buatc ndo ziangh muonz borngz naaic, borngz maiv zuqc mbiauz nyei dorngx, nzengc guaengx zuqc maiv maaih mbiauz nyei dorngx. Ziouv Yesu cingx daaih cuotv daaih mbuox ninh mbuo, maiv mbiauz maiv zeiz naaiv nyungc, mbuo borngz nyei dorngx naaiv, mbuo zuqc guaengx maengx wuov norm dorngx wuov mbiauz nyei wuov. Liuz ninh mbuo cingx guaengx njiec mingh, mbiauz buangv mungz nzengc, tor zungv mv cuotv nyei, mungz zungv hnangv deix huv, cingx daaih heuc mienh ga'nyiec nyei aengx mingh tengx. Liuz hnangv ih zanc nor, liuz nor, Ziouv Yesu mv zeiz za'naaic mingh aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo zorqv deix mbiauz daaih ziqv daaih mbuo ih ndorm yaac naaic. Ninh mbuo ziqv mbiauz lo haaix, ziqv ziangx zoux daaih za'gengh Yesu nyanc. Nyanc baac liuz, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu koi yaangh bun ninh mbuo m'zing njang. Zieqv duqv gorngv, o, naaiv Ziouv Yesu nyei ndiev koi wuov Yo^han mv baac zieqv duqv yaac gorngv, o, naaiv Yesu ziouc biu njiec ninh ndoqv yaac hnangv nor. Yesu bun ninh mbuo zieqv duqv liuz, aengx caux ninh mbuo yiem wuov nyanc aqv, aengx nyanc mbiauz daaih jienv. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc Ziouv Yesu ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax ndongc haaix kouv. Mv baac Ziouv Yesu nangh deix ziangh hoc ndongc haaix njien-youh. Ninh aah, yiem Gong-Zoh sou mbuo buatc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic, maaih fin-mienh daaih dorh jienv Yesu faaux. Ga'ndiev 2000 maaih 500 lengh dauh yiem Ye^lu^saa^lem, ih zanc nor Ye^lu^saa^lem naaiv, mangc jienv Ziouv Yesu faaux tin-dorngh wuov. Liuz nor, ba'laqc mangc duqv lauh haic. Cingx daaih Tin-Hungh bun fin-mienh nyei qiex cuotv daaih gorngv, mbuo Gaa^li^li mienh aah, mbuo zoux haaix nyungc mangc Yesu ndongc naaiv lauh nyungc? Ninh faaux mi'aqv. Ninh faaux mingh nqa'haav hingv ninh aengx njiec daaih weic dorh meih mbuo. Ninh hnangv haaix nor faaux, ninh aengx hnangv wuov nor njiec. Mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu nangh deix ziouc Ziouv Yesu maaih orn-lorqc, Ziouv Yesu maaih njien-youh. Liuz hnangv nor mbuo yaac zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Liuz mbuo hnangv Ziouv Yesu nor ndaam, nqa'haav hingv mbuo yaac duqv hnangv Ziouv Yesu nor nangh. Liuz zuqc nor duqv faaux tin-dorngh hnangv Ziouv Yesu nor. Naaiv se Ziouv Yesu nyei nyungc bun mbuo zuotc, bun mbuo mouz dauh mienh ganh nyei zuiz mienh. Mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih hnangv ndau wuov, maiv lamh hnamv nyei mienh, nyei ziangh hnangv nor se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc, mbuo nyei loz-maengc, mv dunh yunh nyei maengc, mbuo nyei loz-maengc naaic se dangh baav nyei maengc mv baac zuov mbuo nangh daaih nyei hnoi naaic cengx longx haic, duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo ziangh yietc liuz aqv, mv zeiz dangh baav, mv zeiz hnoi baav, mv zeiz naaiv baamh gen doh naanc. Hnangv yie taux daaih longx ninh sau, ninh nyei m'zing gauh buatc haaix nyungc ninh buatc naaic, ninh mbuox gorngv, Ninh mv baac yie zungv aqc duqv mangc, yie zungv dangh muoz-ziux fih hnangv. Mv baac yie nyei m'ziux, muoz-ziux maiv tengx yie, mv baac ninh nyei tengx duqv ninh. Mbuo mienh muoz-doic hnangv ih zanc, mbuo buatc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv gox jienv mingh, mbuo nyei buonv-sin yaac a'maanc jienv mingh, gox jienv mingh, mbuo nyei m'zing yaac buov jienv mingh, mbuo nyei ndopv yaac nyauc jienv mingh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo zieqv duqv nyei fai? Yie zinh ndaangc ndongc haaix njang, ih zanc nyauc camv haic. Mbuo nyei biauv mbuo mangc buatc nyei fangx naaic ndongc haaix, ndongc haaix, ndongc haaix nzueic oc. Mv baac ih zanc mbuo buatc ndongc naaiv aqv maah, mv baac se ok nyei, ndongc naaiv yiem duqv jiex nyei. Liuz nza'heix aengx hnyangx baav jiex naaiv gauh aqv mangc naaiv nyungc aqc duqv bun mienh muoz-doic kouv haic, zoux haaix nyungc kouv aqc duqv mangc. Mbuo mienh muoz-doic naaiv mbuo baamh gen nyei maengc daaih hnangv nor, mv baac mbuo yiem Tin-Hungh wuov nza'hmien naaiv, duqv taux mbuo maaih ziangh maengc nangh daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv hnangv naaic, mbuo jangx duqv nyei fai? Naaiv hnangv. Zinh ndaangc maaih dauh janx, maaih dauh janx ninh gox, ninh gox daaih nyei ziangh hoc butv baengc. Ninh butv baengc daaih nyei, butv cox daaih maiv haih longx. Liuz ninh mingh lorz E^li^yaa, mingh lorz E^li^yaa, weic zuqc mienh gox mienh maaih baengc camv, cin siepv nyei baengc, butv cox nyei baengc, butv laaix nyei baengc, ziex nyungc zorc jienv. Mv baac ninh lorz E^li^yaa, oix tengx ninh haiz gorngv Tin-Hungh nyei mienh haih zorc baengc nyei. Ninh ziouc mingh lorz E^li^yaa, taux lorz buatc E^li^yaa. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Meih njiec ndiev maengx jorh ndaengh ndaaih, meih ziemx siec nzunc naaiv longx aqv lorqc. Ninh cingx daaih njiec ndiev maengx jorh ndaengh ndaaih nyei hnangv. Ziemx nzunc cuotv daaih, yie maiv haiz hnangv nor nyei. Aengx ziemx nzunc, da'yietv nzunc yaac mv buatc haaix nyungc, da'nyeic nzunc yaac mv buatc haaix nyungc, da'faam nzunc yaac mv buatc haaix nyungc. Ninh zungv hnyouv namx deix aqv, mv baac aengx ziemx da'feix nzunc, da'hmz nzunc hnangv. Cuotv daaih mv deix hnangv aqv, mv deix hnangv ninh aac, ninh buatc nyei nor. Da'luoqc nzunc ninh hiuv duqv gorngv ganh goiv yienc ninh nyei fangx benx nzueic nyei fangx cuotv daaih. Da'cietv nzunc, ziemx liuz jangx zuqc E^li^yaa gorngv taux ziemx siec nzunc. Ninh ziemx siec nzunc cuotv daaih, ninh mangc ninh nyei ndopv naaic benx mienh lunx mienh nzengc. Ninh nyei cox, ninh nyei laaix, ninh nyei baengc longx nzengc. Nyungc horngh benx mienh lunx mienh nzengc, nzueic nzengc. Ging-Sou gorngv ninh benx yietc dauh mienh lunx mienh nzueic haic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv se beiv taux mbuo nyei siang-maengc. Tin-Hungh tengx mbuo nzaaux liuz, Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih nangh nyei maengc, benx longx dunh yunh nyei maengc, mv maaih naanc, mv maaih lunc, mv maaih baengc. Hnangv nor ih zanc mbuo yiem baamh gen naaiv, mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv daaih zuangv Tin-Hungh, aeqv, mbuo corc maaih lamh hnamv nyei, mbuo maaih norm siang-ziangh-maengc. Mv norm siang-ziangh-maengc mv maaih laaix, mv maaih naanc, mv maaih lunc, longx haic bun taux mbuo mienh muoz-doic hnangv aac, bun mbuo jangx jienv deix Ging-Sou naaiv orn taux mbuo nyei hnyouv, yienx taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih, bun mbuo nyei siang-ziangh-maengc haih hingh jiex mbuo nyei loz-maengc. Yiem naaiv mbuo mangc yienc, mbuo mangc yiem E^fe^so Sou ninh gorngv taux da'feix zaang 22 yiemc. Liuz ninh 22 yiemc wuov yiemc ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi meih ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Ninh gorngv meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei loz-maengc naaiv longx nyei, mv baac kungx nduov mbuo zoux waaic nyei jauv. Longx nyei, mv baac kungx dorh mbuo yangh dorngc jauv. Naaiv mbuo nyei loz-maengc. Hnangv nor mbuo oix zuqc bun mbuo nyei loz-maengc sueih mingh. Mbuo nyei loz-maengc mbuo ei mbuo nyei loz-fiem fingx. Hnangv nor yie jangx zuqc maaih laanh mienh, ninh gorngv taux maaih norm hnoi, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv relationship naaic, mv dauh mienh caux mv dauh mienh naaiv ndongc haaix cien, ninh mbuo yaac mv hiuv. Se benx ninh nyei nauz, benx ninh nyei nauz hnangv oc. Maaih norm hnoi nor, ninh mbuo zuqc yiem wuov nziaauc mbuo gorngv taux wuov laanh mienh aac, wuov laanh mienh aah, mbuo buatc ziangh mv cuotv haaix nyungc luonh, buatc mv maaih nyungc mengh, mv maaih nyungc hoqc, mv baac ninh gorngv waac se ndongc naaic, ndongc naaic nyei ngaengc, mbuo gorngv taux ngaatc duqv mv bieqc. Mv baac maaih dauh ninh nyei nauz yiem wuov ninh mbuo mingh hiuv. Mv baac ninh nyei nauz gorngv taux gorngv, mbuo ih zanc ninh mv hnangv naaic. Ih zanc laanh mienh naaic ninh hnangv zinh ndaangc mbuo buatc nyei ziouc ninh ganh dauh mi'aqv. Weic zuqc ninh sienx Yesu, ninh sienx Yesu daaih ninh mv hnangv zinh ndaangc aqv. Ninh tiuv nzengc mi'aqv, everything tiuv nzengc. Ninh nyei nqorngv-famv, caux ninh nyei sin, caux ninh gorngv waac, caux ninh yiem laangz nyei jauv tiuv nzengc. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor hnangv, mbuo se tiuv nzengc mi'aqv fai? Ga'sie aengx zeic haaix nyungc yiem mbuo nyei loz-maengc nyei fai? Mbuo nyei loz-fiem-fingx aengx maaih haaix nyungc nyei fai? Mbuo nyei hnyouv ga'sie maaih loz-hnyouv nyei fai? Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih loz-hnyouv, loz-fiem-fingx, ga'sie mv gaengh duqv ding wuov ziepc nzaangc jaax, liuz nor mbuo ding duqv aqv. Taux ziangh hoc oc, Yesu oix mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc ding wuov ziepc nzaangc jaax duqv siang-maengc. Siang-maengc maiv haih caux Tin-Hungh benx win-wangv. Siang-maengc se benx horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv nor mbuo mv dungx bun mbuo nyei loz-maengc hingh mbuo aqv, mienh muoz-doic. Naaiv jienv taux bun mbuo dongh deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou, mbuo buatc Lomaa Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux deix mbuo nyei loz-maengc nyei jauv. Mbuo buatc se gorngv mbuo maaih nor mbuo doqc mangc gaax yiem da'6 zaang da'6 yiemc Lomaa Sou. Liuz yiem naaiv ninh gorngv taux da'6 zaang, da'6 zaang da'6 yiemc taux da'7 ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, meih mbuo, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-maengc, loz-hnyouv duqv caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax, weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. O, ninh mietc naaiv se benx daix oc. Naaiv mbuo mienh waac zuqc mietc. Ninh gorngv, mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh, weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo daix mbuo nyei loz-maengc, loz-fiem-fingx daic mingh yiem zuov ziepc nzaangc jaax, mbuo mv zeiz zuiz nyei nouh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv, mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Zuiz nyei nouh se gunv jienv mbuo loz-maengc maaih ziex nyungc mbuo oix zoux nyei, mbuo buatc nzueic nyei, mbuo buatc horpc hnamv nyei, mv baac maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo mv horpc aqv. Mbuo mv horpc zuqc zoux, mbuo mv horpc zuqc hnamv, mbuo mv horpc zuqc ei jienv zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo buatc yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo, mbuo mv horpc zoux, mbuo zoux, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv mbuox taux mbuo nyei loz-maengc, loz-hnyouv, loz-fiem-fingx, mbuo dongh deix zungv caux Tin-Hungh benx win-wangv. Liuz nor mbuo mv haih duqv hingh aqv. Liuz mbuo haih duqv hingh se mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo duqv hingh jiex. Hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix jienv nyei mbuo aengx mangc yaac mbuo mangc Matv^taai Sou 10 zaang yiem 38 yiemc. Se mbuo gorngv taux loz, ninh gorngv laengz ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh mbuo laengz. Haaix nyungc yaac mv zeiz mienh aapv oc. Mbuo sienx Yesu yaac mv zeiz mienh aapv. Mbuo nyei ziepc nzaangc jaax yaac mv zeiz mienh aapv, yaac mv zeiz mienh hoic. Mv baac mbuo ganh zuqc maaih hnyouv laengz, laengz ndaam oc, laengz ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv nor mbuo buatc aqv, maaih camv dauh nyei, mv baac mbuo zorqv yietc dauh nyungc zeiv loc gorngv mbuo buatc mbuo la'sic naaic, zanc jiem naaic, ninh ganh daaih, Wednesday oc, ninh ganh daaih, mbuo gaengh taux ninh daaih taux daaih, ei, tengx mbuo an ziangx nzueic nyei. Mv gaengh jiex mv zeiz daan an nyei, aengx zorqv mbuo nyei zungh sou tengx mbuo daapc jangx jienv mbuo. Maiv dauh heuc ninh, yaac maiv dauh aapv ninh, ninh oix zoux. Ninh maaih hnyouv zoux, ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih dorngx zueiz, ninh daaih taux mbenc ziangx bun mbuo zueiz. Maaih deix mbuo zueiz liuz mbuo zungv maiv oix muov oc, maiv oix luo, mbuo nzuonx mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv taux ganh maaih hnyouv zoux mv deix naaiv, mbuo nyei longx nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei leiz, Ziouv Yesu bun mbuo oix zoux. Ziepc nzaangc jaax yaac mbuo ganh oix ndaam mbuo ganh nyei buonc. Mv zeiz haaix dauh hoic, mv zeiz haaix dauh aapv, mbuo ganh zuqc maaih hnyouv laengz oix ndaam taux mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Yiem naaiv 10 zaang 38 taux 39 ninh gorngv, Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Ninh gorngv haaix dauh kungx oix zoux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Ninh gorngv mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv ziangh maengc. Ninh gorngv ziangh maengc oc, duqv ziangh jienv nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv jangv jienv, mbuo yiem naaiv haaix dauh laengz guangc mbuo nyei loz-maengc, wuov dauh duqv ziangh maengc. Ninh gorngv haaix dauh laengz ndaam ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax, wuov dauh ninh ziouc duqv hingh. Haaix dauh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh duqv njoux yiem ninh nyei maengc. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix jienv nyei, ninh gorngv Yesu ndaam ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mbuo yaac oix zuqc laengz diuh oc. Ninh gorngv laengz diuh ziepc nzaangc jaax ndaam gan jienv Yesu mingh. Naaiv hingh jienv nyei, mbuo mienh muoz-doic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei. Mbuo buatc wuov zanc Ziouv Yesu gorngv taux Laa^saa^latv daic liuz duqv geh nor, Ziouv Yesu hiuv duqv Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac daaih taux Maa^li^yaa mbuo zungv yiem wuov nyiemv hnangv, mv baac ninh mbuo dorh mingh biopv jienv, biopv jienv wuov zou. Ziouv Yesu gorngv naaic, naaic mbuo biopv haaix? Ninh gorngv biopv nyei lauh, biopv jienv wuov zouv-geh mbuo biopv mi'aqv. Ndongc haaix lauh, duqv biei hnoi biopv jienv aqv, duqv biei hnoi Yesu meih corc naaic corc haaix nyungc ga'naaiv. Zueiz aqv lorqc, daaih zueiz aqv, mv duqv naaic mv gorngv taux aqv. Tengx mbuo daux gaux orn hnyouv duqv aqv. Ziouv Yesu gorngv, mingh maah, dorh yie mingh maah, dorh yie mingh wuov zouv mangc gaax maah. Mingh taux, Ziouv Yesu ninh ganh, ninh mv zoux haaix nyungc, mv baac ninh gorngv mbuox dauh mienh, meih mingh koi nqoi zouv-gaengh maah. Ziouv Yesu zoux haaix nyungc? Maiv zeiz gorngv ninh ganh mingh taux zuqc mingh koi nqoi zouv-gaengh ziouc daux gaux, ninh maiv zeiz hnangv naaic. Wuov nzunc hnoi cingx daaih maaih dauh mienh mingh taux koi nqoi zouv-gaengh. Ziouv Yesu cingx daaih yiem wuov daux gaux gorngv, O Zaangc Diex, Zaangc Diex, laengz zingh meih muangx yie zoux meih nyei dorn daux gaux nyei waac. O Zaangc Diex, bun wuov dauh Laa^saa^latv naaiv nangh daaih maah! Ziouv Yesu nyei buonc ninh daux gaux. Dieh dauh mienh oix zuqc mingh koi zouv-gaengh. Wuov nzunc hnoi hnangv nor, Tin-Hungh nyei buonc hnangv nor zoux. Nangh daaih, bun nangh daaih. Mbuo buatc yiem wuov nyei mienh yietc dauh ninh nyei gong oix zuqc zoux. Mbuo buatc Ziouv Yesu oix zuqc daux gaux. Mbuo buatc Tin-Hungh oix zuqc bun ninh nangh daaih, maaih mv deix jauv. Ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax, ninh ganh oix zuqc ndaam, ninh ganh oix zuqc dorh mbuo ganh nyei buonc, mbuo yaac zuqc ndaam. Tin-Hungh mbuo, Ziouv Yesu dorh mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo bieqc hnyouv taux dongh mv deix Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo ganh nyei buonc. Mienh mv aapv mbuo guangc mv nyungc. Mienh mv aapv mbuo guangc mv nyungc. Mienh mv aapv mbuo guangc mv deix, aeqv, guangc mv deix. Mv baac meih ganh hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc yiem meih nyei maengc meih haih guangc duqv? Maaih haaix nyungc yiem meih nyei hnyouv meih oix guangc, meih oix duqv siang haaix nyungc? Yaac mienh mv dorh aapv, dorh siang nyei aapv meih longc, mv baac meih ganh oix longc. Meih oix zuqc guangc mbuo nyei, mbuo ganh oix longc, mbuo ganh oix duqv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zungv ndongc naaiv camv nyei mienh naaiv, daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv, maiv maaih haaix dauh heuc, maiv maaih haaix dauh gorngv meih oix zuqc daaih. Mv baac mbuo ganh haih buangv hnyouv daaih, oix hnangv mbuo daaih jiex go nyei, naaiv jouh mbuo, sic youz mbuo huaav seven naaic, haaix dauh hiuv, mv baac yie ganh se mv heuc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo daaih taux naaiv daaih, taux naaiv daaih yiem naaiv ceng Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo maaih hnyouv oix daaih, mbuo maaih hnyouv oix daaih naaiv, mbuo ganh nyei buonc. Hnangv nor mbuo mv zeiz haaix dauh aqv naaiv, mbuo ganh nyei buonc, mbuo zuqc leiz. Dieh dauh nyei buonc, dieh dauh liuc leiz. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv heuc meih oix zuqc ndaam jienv meih ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu daaih. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei buonc mbuo zuqc liuc leiz. Ziouv Yesu nyei buonc Ziouv Yesu liuc leiz. Aengx maaih Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh liuc leiz. Hnangv mbuo buatc aac, Laa^saa^latv, Tin-Hungh nyei buonc hnangv bun daaih. Yesu nyei buonc oix zuqc tov. Mbuo baamh mienh nyei buonc oix zuqc laengz mingh koi zouv-gaengh bun Laa^saa^latv ninh hnangv daaih. Hnangv nor, se gorngv mv deix yietc zungv mv zoux gong hnangv, Ziouv Yesu daux gaux fai? Ziouv Yesu mv daux gaux, Tin-Hungh bun ninh haih nangh fai haaix? Tin-Hungh bun ninh nangh daaih yiem haaix? Yiem gu'nyuoz zouv hnangv, maiv maaih gaengh zuotc. Cingx daaih oix zuqc maaih mienh mingh koi. Aengx yaac zuqc maaih mienh, o, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu tengx duqv. Cingx daaih maaih bun ziangh maengc nyei Tin-Hungh bun ninh maaih maengc. Mv baac zuqc maaih mienh mingh koi douh gaengh, ninh cingx daaih cuotv. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv maaih yietc nyeic, mbuo nyei buonc mbuo zuqc mingh leiz. Tin-Hungh nyei buonc Tin-Hungh mingh leiz. Ziouv Yesu nyei buonc Ziouv Yesu laengz njoux mbuo. Ziouv Yesu ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu ndaam. Mbuo nyei buonc mbuo yaac zuqc ndaam. Ganh jienv mingh hnangv nor jienv nyei, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc nduov Gaa^laa^tie Sou. Mbuo mangc gaax yiemc Gaa^laa^tie Sou hnangv nor gorngv, yiem naaiv ninh gorngv mbuo nyei loz-maengc nyei ding wuov ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Yiem naaiv da'nyeic zaang mbuo buatc 20 yiemc, ninh gorngv taux mbuo nyei loz-maengc nyei jauv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh jienv nyei maengc yie duqv ziangh. Ninh gorngv, weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev ninh ganh nyei maengc wuov dauh. Ninh gorngv mbuo Yesu mienh, mbuo siang-maengc naaiv mv zeiz mbuo. Mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo caux Ziouv Yesu ding mi'aqv. Mv zuqc ih zanc mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv mbuo jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Mbuo ziangh siang norm naaiv Yesu nyei maengc. Mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv Yesu nyei maengc aqv oc. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo weic zuqc mbuo ziangh norm maengc mv zeiz mbuo nyei aqv. Yesu nyei aqv. Se gorngv Yesu nyei mbuo duqv haaix nyungc? Yesu naaiv, mbuo yaac maaih naaiv. Yesu yiem haaix, mbuo yaac yiem wuov. Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Mbuo mienh muoz-doic naaiv orn hnyouv taux mbuo mienh muoz-doic. Mv deix Ging-Sou oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx Yesu yiem naaiv baamh gen zuqc kouv nyei, ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax kouv nyei. Mv baac mbuo nqa'haav hingv mbuo gengh duqv longx nyei mienh muoz-doic. Mbuo hnangv loz-hnoi waac mbuo gorngv bueix jienv hnamv, maiv zueiz jienv hnamv. Mbuo gengh zuqc longx hnamv nyei. Yie sienx Yesu maaih haaix nyungc deix maengc. Hnangv mbuo jangx gorngv ndaangc, mbuo dauh domh mienh naaiv Ging-Sou naaiv mbuox meih mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor. Ninh mv aapv mbuo, mv baac mbuo nyei mbuo zuqc liuc leiz. Weic zuqc Tin-Hungh Ziouv Yesu njiec daaih mbuo mengh mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo nyei siang-maengc duqv longx haaix longx nyei jauv. Mbuo kouv, mienh muoz-doic, mbuo kouv nyei. Mv baac mbuo diev taux daauh taux nor, nqa'haav hingv mbuo duqv longx. Mbuo duqv longx norm maengc nyei gengh longx haic. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh mbuo mienh muoz-doic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz, mbuo maaih biei joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo jangx jienv ninh gorngv, Yesu benx baamh mienh. Ninh gorngv Ziouv Yesu nyei sai-gorx benx dauh baamh mienh hnangv Ziouv Yesu sai-gorx njiec daaih njaaux taux ninh sai-gorx mengh baeqc. Ziouv Yesu ninh mbenc mv deix gong naaiv njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo mengh baeqc taux gorngv, oix zuqc fiev Ging-Sou cuotv daaih nqa'haav hingv bun mienh haih zunh jienv mingh hiuv taux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh hnangv haaix daaih. Mbuo buatc da'nyeic nyungc, Yesu mienh oix zuqc laengz siev duqv ganh nyei maengc. Ninh gorngv, laengz siev duqv ganh nyei maengc. Ninh gorngv, liuz wuov zuqc hnoi mbuo cingx daaih haih duqv siang ziangh maengc, mbuo nyei loz-maengc. Liuz jiex nzengc mbuo duqv siang aqv. Ninh gorngv, Yesu hnangv haaix nor ndaam ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax fai? Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv haaix nor ndaam ninh ganh ziepc nzaangc jaax fai? Buatc kouv nyei, mv baac mbuo yaac ndaam mbuo nyei mv baac maaih ziangh hoc kouv nyei, mv baac mbuo yiem naaiv deic-bung njien-youh, mienh muoz-doic, yiem naaiv deic-bung njien-youh nyei, gunv meih sienx Yesu mv baac mienh gorngv doqc nyei, zuqc nyei, aeqv, zoqc, mbuo zuqc ndaam, mbuo zuqc laengz diev. Liuz nor, da'feix nyungc ninh gorngv, mbuo yaac oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv se tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor bieqc, mbuo ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax se aqc longc haaix, mbuo yaac hiuv duqv bieqc hnyouv ndaangc mbuo gan jienv Yesu mingh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi jienv mbuo zoix buangh jiex, mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv ih hnoi mbuo nyei, hiuv mbuo nyei loz-maengc. Mv duqv bun mbuo nyei loz-maengc, Tin-Hungh benx win-wangv, mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv hingh wuonc mbuo siang-ziangh maengc caux Yesu ziangh jienv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix bun mbuo mienh muoz.